Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Calix, alor, Léon lé parti pou Madagascar. La, donk, lé gayar, alor, parti pou Madagascar. Ouais, sa, Tamatave. Tamatave. Sa film in pé bann ouvrié. La, ou pran in pé dolo, sa, pou la voitir. Isi, nou, pou l'instan, la, nou fé. Ah, ba, sa, sé pa in pé lavantir, la, non ? Sé mèm le pli gran sirfas la, ah bon ? An kiltir. Dakor, alor, bin, lé bon. Apré, nou sa in pé si le por, rogard in pé le déroulman, voilà, hein, débarkman. Apré, na dé zartis, dé, troi zartis. Nou va rankont laba. Voilà. É la, nou sava avèk Irmad, hein ? Non, non, Air Austral, pardon. É la, i fé marsh anou a pié si la pis dopi mi koné pa konbien d'tan. Air Austral, li mèt son biyé shèr, apré li fé marsh amoin a pié dopi la sal de lour, hein ? 20 kilo de la. Bin, la poin le droi, mé di pa for. Di pa for, koz pa for, lé bon. Mé lézot, ou voi in pé le tarif, Air Austral, nout lavion, sa, La Rényon, sa, nout péi. Fé viv le péi, bin, voilà, gard in ti pé le travay, hein. É bon, nou di azot. Alé. Bon, alé, alon nou, alé. Calix, sa fé Jean-Claude la. Bin, lé bon. Papié ou ranpli. Ou koné kan ou rant dan in péi konm Madagascar, ou na papié pou ranpli. Ba oui, non. Ou voi si ou lé vaksiné, bin. Ah. É la, nou lé dan in ti atèr de Air Austral, hein. Ouais. 2 zèr pou arivé laba, té. Moin, mi di 1 èr édmi, 1 èr 45, non ? Ah. De tout fason, mé fo volé in pé pou alé vit. Alon volé. Hein, isi a La Rényon, kan ou vé alé vit, la, i di konmsa, ou vol ou koué ? Vol, bin, konmsa mèm. Bin la, nou sa volé. Alon volé. Alon volé, alor. Alon volé. É bon. Nou ariv Tamatave, nou, la. É bon. Bin, nou artrouv Tamatave dan in instan, alor. Ok. Za lé to pou djangou, anon lé pa ngonfa. Za lé to pou djangou, é té bra diab niani fosa. Za lé to pou djangou, anon lé pa ngonfa. Za lé to pou djangou, té gaz anon mi pou ngonsa. Mi alagé, fa za lé to pou djangou. Mi alagé, sono niani tira nanganu. Mi alagé, fa za lé to pou djangou. Mi alagé, sono niani tira nanganu. Mi alagé, mi ala. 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 Mi alagé. Za propriétèra, fa no lokatèra. Di kanzèn ano yu ti advèrsèra. Azam na dam top djangou. Tchao, mat bonèra. propriété privé. Température de 27 degrés, 25 sur 2 Célsius dans le l'avion. À notre arrivée au parc, merci de prendre garde à la chute de bagages à l'ouverture des portes. Tout le monde chante avec moi, hein. Yo. Eh ben, Calix, nous voilà à Tamatave, alors, hein ? Oui. Hein ? Ben, le Tamatave, la, nou na dé projeksion dan nout émision. Ouais. C'est-à-dire le port de Tamatave, Girofilier, le poivrier à Foulpointe. Déjà ça, et puis la ville, on trouve toujours des trucs à ramener dans l'émission. Ouais, on verra après ce qu'on va faire. Eh, taximan, qu'est-ce qu'on a de spécial à voir à Tamatave ? Spécial, demande au taxi, qu'est-ce qu'on va faire ici ? Non, non, alors qu'on est venu faire une émission sérieuse, Calix. On va où ? On va à l'hôtel Joff. Joff. Voilà. Alors, Calix, prêt pour l'est de Madagascar, hein ? L'est de Madagascar, oui. Tamatave, Foulpointe. Foulpointe, avec ses cultures variées là-bas, le girofle. Ouais, t'es sûr qu'on va voir du girofle là-bas ? Oui, oui, oui. Ah, on est sûr ? Il y a des hectares, des hectares. J'ai fait des randonnées là-dedans. Ah bon ? Oui. Bon, on va y aller alors. Oui. Hein ? Ben, et puis après, sur la route, on va voir ce qu'on peut voir. Voilà. Il y a tellement de choses ici à voir. Tellement de choses, oui. On est à Tamatave, on est dans l'est de Madagascar et on va direction Foulpointe, qui se trouve à 50 kilomètres de Tamatave, hein, c'est ça ? Oui, oui. Ok. Et après, on a notre chauffeur aussi, hein ? Comment t'appelles, le Chinois ? Monsieur Lala. Monsieur comment ? Lala. Monsieur Lala. Lala, Lala. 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 Mé Calix, sa i koz avèk nou an shinoi. Sa kanal Pangalan. Sa kanal Pangalan, alor. Dakor. Jean-Claude, sé kanal Pangalan, nou. Ba. Mé ou la pran, ou la désann ? Ba, ma pa ariv ziska tèr la. Dakor. La rout lé long, boir in kou. Rout long, rafréshi in pé. Hein. Ouais, mèt in ti THB. Ah ouh, l'abus d'alcool est dangereux pour la santé. Ah, THB sans alcool, néna isi. Ah, non, sa alor. Bin, lé bon, alor. Ok. Bin, zordi, nou néna osi Mathieu avèk nou. Hein, épi apré, nou néna Anne. Hein, Mathieu é Anne, ki travay a Tana, ki lé désandu ziska Tamatave. Hein ? Bin, nou vèra sa talèr. Lé bon ? Oui. Ok, nou va boir in kou ? Ok. Gard, tout suit dan télé, i di sa boir in kou. Hein ? Oui, non, mé nou sa boir lo viv, sé pa, non, non. Dan télé, i pé dir nou boir in kou, mé nou di pa kosa nou boir. Mé bon, bin oui. Bin oui. Bon, bin, alon boir in kou, alor. Hein ? Hôtel Soupe Chinoise. Boloan. É, koi, i dor dan lotèl la ? Hein ? I dor dan lotèl la konmsa ? Sa, bin la, sé moin la, fé ki manzé, di lotèl. Non, pa. Ah bon ? Bin, landroi fé ki manzé, di lotèl. Otèl la, sé bann ti zafèr pou manzé, sa. Ah. Baro. Baro. Konpri. Tu apprends à parler le malgache sur la route, là ? Non, sé le nom, le pon la, avèk la rivièr mèm, lé difisil pou dir. Ah. Antétébarou. Antéza. Antétéza, Barou. Voilà. Bon, il y a 50 kilomètres, tu peux t'entraîner, hein. Ah oui. Ouais, avant qu'on arrive là-bas. Eh, ici, c'est comme ça, on apprend à compter, à parler le malgache quand on est sur la route. Ah ouais. Oui. Ah ouais ? Oui. Parce qu'il a... Là, il y a des enfants, là, en train de travailler sur la route, là. Regarde. Ah oui. Eh. Sort, là. Partazé, hein. Oh. Eh, li donn pa son kamarad, li. Partazé, hein. Ah ouais. Démerdez-vous. An fèt, Calix, na dé trou sur la rout, oui, non ? Na dé zanfan ki vien, ki boush lé trou. Boush lé trou, épi si ou na in ti piès, ti moné isi, i parl pa piès, si. Dayèr, piès, isi, ah, oui. I fo dayèr in ti biyé. Ah, ouais, ouais. Isi, tout lé bon pou gagn sa vi, hein. Ben, ékout, li fé in travay. Ben ouais, ben, fé in travay. Solman, lé pa rekoni, donk, aou rekoné. Ouais. É apré, lé zan i pas la, la pa le tan ke sa, donk. Ouais. Ben. Donk, voilà. Épi, sé in ti kaz konmsa ? Hein ? Ben, té, lé zoli, banna i koup bien le boi, sa lé fé, koman té apèl, lé lèrminèt. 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 Ben, ouais, lé gayar, hein. Bon, banna i mont la an gar avèk sa, an pli gro piès, lé kosto, hein. Ben. Ou la vi fikus ? Ben oui. Fikus, sé monté avèk boi ron, i fé in piès avèk. Hein. Bon, on va manger à Foulpointe et après direction le champ de giroflier. Giroflier, hein. Ouais. Voilà. Nou sa la recherche du girofle, la. Sa fé in ti randoné parèy de Daniel Waro, kan li fé gran rèd, sé avèk savat dé doi. Hein. Ben, nou sa fé randoné savat dé doi, zordi. Oui, bon, ben, alon, alon. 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 Kanar. Voilà, boué. Quoi ? Rajouter un petit boué. On va prendre un petit boué aussi. Ti boué, mé la plaz. Kanar, ben, i koné pa nazé. La plaz à Foulpointe ? Oui. Ben, tann ariv la pou la mèr. La, isi, li gingn bingn in kou. Ah bon ? Profiter de la mer. Ouais. On va ajouter le petit boué là. Parce que quand tu habites à Tana, tu sais nager, toi ? Oui, je sais un peu, mais il faut que j'apprenne avec les petits bouées. Ah bon, avec le petit boué alors. Ok alors. Cadre de protestation dans tous les districts. Actuellement, 49 % du district, il y a déjà dans les 49 % du district des cadres de protestation. Dans ce cadre de protestation, il y a... Connecté. On va trouver le téléphone. Ben, lé dékonèkté solman. Ça fait joli, ça. Ben, hein ? Dékorasion, ah, Elma. D'accord. Elma numéro 1. Koman sa zèt, ousa sa amenn sa laba ? Jean-Claude, sé in zirofilié. Sé in zirofilié. Oui. Non, ben, poukoi ou trouv le pié de zirof ? Non, ma trouv le bébé. Ma trouv le bébé d'abor. Ma trouv le momon in instan la. Hein. Ben. D'accord. É sa i kout konbien ? Ah, 3000 arias. 3000 arias ? Oui, hein ? Oui, lé bon. Sa i fé 1 euro. Voilà. Sa i fé 1 euro. Oui, sa i fé 1 euro. Amenn ankor dé si i trouv. Mais tu vas faire quoi avec ça, Calix ? Mé amenn La Rényon. I gingn pa amenn sa La Rényon, sé intèrdi. É la, an plis, ou va pasé a la télé, zirofilié, sé in médikaman. Les douaniers vont connaître. Sé in médikaman. Oui. Ben, di azot taks pa nou, apré mi done azot médikaman kan zot lé malad. Bann douanié ? Ben, oui. Hein, ou gingn pa ashté sa pou amenn sa La Rényon. Mé gard koman ou rav tout la, pa bon sa, Jean-Claude. Ah. Gard. C'est un médicament pour longtemps. Ou vien Madagascar, ou vien manz rav tout. Ah, pa bon, hein. Ah, sa di sa, moin. Bon, ben, alé, ou zirofilié, nou va alé oir le vré pié dan in instan. Oui, lé bon, lé bon. Nou va alé oir le vré pié, hein. Lé bon. Ok. Ok. Pa de problèm. Ok. Sort. Ok. Sort. Ah, pa bezoin. Di, aranz ali son zafèr. Ok, le Chinois, c'est bon. Mais pourquoi tu appelles le Chinois, toi ? Quoi, il est comme un Chinois, hein ? Il est comme un Chinois ? Oui. Monsieur Lala, c'est comme un Chinois. Oui, c'est comme un Chinois, hein. Mais c'est un vrai Chinois, là. Pourquoi, amenn ali, moin. Alé. Amenn ali, moin. Eh ben, bon, banna va vni oir out kaz. Banna, koman fine pasé, kan ou pas lémisyon la, sa, i tonm pié amoin, la fine la kaz. Ou amenn in pié zirof out kaz. Mé bon, alor, dakor. Non, bon, ouais, apré, mé mi koup moin, mi koup moin, alor. Mi fé randoné dan mon koin. Mé bon. I resanm in ti pé pruno. Pruno. Pruno ? Hein, kan lé pruno lé pti, lé konmsa. De l'huile essentielle. Ah, on prend les pieds de girofle et puis après on coupe et on fait de l'huile essentielle avec. À chaque fois couper les... Donc on détruit les plants alors. Oui, les plantes, donc il faut replanter toujours les pieds de girofle après. Oui. Mais c'est un arbre, le girofle. Pied de girofle. En plus, les avantages, maintenant, les prix, les augmenté, hein. Les grains, oui, les grains de girofle. Les clous. Oui. Oui, les clous. Ah, ça coûte combien là, actuellement, là ? Peut-être 30 000 ariary. 30 000 ariary ? Oui, 40 000 ariary. 10 euros. À peu près. 10 euros. À peu près 10 euros. Le kilo ? Ça dépend les... Combien ? Ça dépend les taux d'euro. Ça coûte moins cher que ça ? Sé bien le pri de zirof la mintnan, hein. Ah oui. Parèy le vaniy. 10 000 ariary. 10 000 ariary ? Ah non. Otrino kilo ni ann zirof ? Tsy haiko rô, eh. Hein ? Tena tsy fantako. Fa taiza ty nisy ty? Ohatran'ny tsisy izy anao. Zandriny, zandriny ty. Ouais. Bon, ben, on va aller voir les vrais pieds de girofle dans un instant, alors. Normalement, directement à la Grand Marché, après les prix complets avec la Grand Marché. On va aller voir. Le Grand Marché, le troisième choix, hein. D'accord. Troisième choix ? Ah oui. Troisième à deuxième choix. Et le premier choix, c'est qui qui prend, alors ? Le premier choix, il est directement à l'import-export. Oui. Ah ouais. Oui, oui. Et marché local et le reste. Marché local, le reste. Voilà. Ah, d'accord, alors. Mais bon. Allez, bon, on y va, alors, dans un instant. Ok, nou sava sa. C'est bon, alors. Alon gard sa. Hein ? On est Mathieu, vous allez venir avec nous, alors, hein ? Oui. On va aller voir les girofles. Ok, on y va. Parce que de toute façon, depuis tout à l'heure, on cherche les girofles, on cherche, on cherche, on trouve pas, hein. Nou va trouvé, mi koné ousa i lé, moin. Koné ousa i lé ? Koné moin ousa i lé. Bon, ben, on va chercher, hein. Ok. Eh ben, là, on est sur la plage de Foulpointe. Hein, il y a beaucoup de monde, hein, même si c'est un jour de semaine. Ici, c'est comme ça en été, là, donc il fait chaud. Donc tout le monde, ben, vient à la plage de Foulpointe. C'est un peu la station balnéaire de l'est de Madagascar, hein. Et c'est bien parce que même là, en train de filmer, tout le monde est en train de regarder de partout, en train de rigoler, en train de dire : « Qu'est-ce que je fais ? Qu'est-ce que je fais ? » Kosa ou vann, madam ? Enfin, mi koz kréol avèk, ben, eh, c'est quoi ça là-dedans ? Ils vendent des colliers. Des colliers. C'est quoi, c'est en grain ? Ouais, grain de germe. Ah, voilà. Jean-Claude, mèt in lot kou, moin, oir kosa i resanm la. Ouais, in rouz, in noir. In rouz, in noir, lot kou. In rouz, in noir ? Ouais. Bien, in vèr, zone, rouz. Oui, lé bon osi. In vèr, zone, rouz. Hein ? Me fais pas des tresses dans mes cheveux, parce que mes cheveux, on peut pas faire des tresses. Hein ? Ah, eh, lui, il vend les pirogues, ouais, lui, plage. Hein ? Pi, pla, mi. Clovis. Il s'appelle Clovis. Lui, il fait les plagistes. Comme ça. Hein ? Là, oui. Hein ? Clovis, c'est le plagiste, hein ? Clovis, c'est le plagiste ? Ah ouais. Ah, d'accord. Ok. Clovis, plagiste, c'est pas plagiste. C'est votre carré ? Combien ? 3000 ariary. 3000 ariary, 3000 ariary, 3000 ariary et ? Ben, fais-moi un prix. 10 000 ariary, les trois. Ou la donn 1000 an plis, lé bon. Adio, 3000, 3000. Oui, non, mais avec ça, avec, il fait 12 000. Langouste, donc, langouste, nana, hein. Langouste. Langouste, ça, c'est 3000. Ça, c'est 3000. 3000 ? Bon, ben, 10 000 alors. En plus, après, c'est 15 000. Comme ça, c'est pas la même. C'est à qui ? Ok. Sa, ta ? Ok. Bon, ma fine gingn mon kolié, moin. Lé bon, lé bon, ben, alon gard in ti kou la plaz, Esther, alor. Alé, alon, bouz. Tu vas où comme ça, là, toi ? Je vais baigner maintenant. Tu vas baigner maintenant ? Parce que tu as fini le programme de la télé ? Oui, c'est bon, c'est bon, il y a plus rien à faire à la télé, là. Oui, c'est bon. Là, tu peux aller baigner. Je vais baigner, j'ai besoin de me détendre. Voilà, va te détendre. Et puis de se baigner. Voilà, bah, vas-y. Ok. Lé bon, alor. Ok, alor. Ok. Hein, Jésus est mon berger. C'est le bateau qui est au fond là-bas, il s'appelle comme ça. Oui. Ah, t'as vu ? Ah, il y a beaucoup de bateaux. Ah, ouais. On pourrait aussi voyager là. D'accord, alors. Bon, ben, on te laisse aller, alors, hein ? Ok. Ok, allez. Ok. Allez. Kosa i ariv ? Sa, 5000 ariary, parèy 50 euros. Sé in nouvo biyé, sa, hein ? Eh, la, nou sa vann larzan, non ? Ah ouais. 50 euros. Un petit big up pour Piment TV ? Oui, ah, super. Parce que tu regardes Piment TV tout le temps, toi, non ? Ah ouais, je regarde Piment TV tout le temps, tout le temps, tout le temps. Ah. Donc maintenant, je vois Jean-Claude en direct, Calix, ah ben, c'est merveilleux. D'accord, alors. Franchement, un petit big up pour La Réunion ? Ah, big up pour La Réunion même. Un big up pour Madagascar ? Tout à fait. Et toutes les îles de l'océan Indien. La, nou, Foulpointe, à Tamatave, la. Ouais. Mé sinon, ba, nou retourn, ba, sa mèm, mèm. Un big up pour bann boug Dominz, oh. Sa mèm, mèm. Ah bon ? D'accord, alors. Allez, bon, nou retourn, alors. Surtout pour mèm, mes bann collègues, quoi. Oui. Sa. D'accord. Allez, salut les gars. Salut. Allez, on va chercher les girofles, hein ? Oui, on va chercher les girofles là-bas. D'accord, alors. Ok. Ok. Ouais. On va y trouver beaucoup. On va trouver beaucoup ? Sa arivé la, Calix ? Ouais, non, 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 koman ? Sa arivé. Bah, Batine, la krevèt. I san, lé bon, lé fré. Fré ? I san lé fré. 25 000 ariary kilo. 25 000 ariary ? Lo pri lé bon. Mont bann gro la. Fé in bon ti sos avèk sa, doi èt bon, non ? Ouais. Sé koi, 25 000 ariary ? Eh, domaz, hein. Pou la vil. Ouais, le problème, on n'a pas de marmite ici. Fé kui, hein. Non, c'est vrai. In ti kari konmsa, si nou avé la plas aswar la. Nou pran sa. Allez, désolé, hein. Allez, mes enfants. La, nou la arivé, lé bon. Ah. Nou va mèt nout sak a do, nou bèz in ti karé. Voilà, in pé pié zirof, parske tout lémision i tourn otour du pié zirof. Oui, épi apré, la, nou trouv pa, nou trouv lo plan. Lo plan lé la. Ah. La, nou va lo momon. La, nou va lo momon. Bin, la, lo ti marmay, la, nou va lo momon. Ah, ben, il y a des girofles dessus, là. Oui. Kafé, nou na tout la, la. La, nou na du kafé, la, tout. Alor, nou la fé in trou lo pié zirof. Ah, ben oui, ben, i falé fé in ti pé la rout. Bah oui. Mé lo problèm la ariv in pé tar, nou la pa amenn lanp frontal, nou va fé pétèt 4, 5 kilomèt, nou fé pa plis. Ben la, ou fine mèt tout sak a do sou do pou alé rod zirof. Ben, avèk mon savat dé doi, mon savat dé doi, sa rod zirof. Sa gard zirof, ben. Hein. Bon, ben, bon, alor, gard zirof, alor. Alor, bouzé. Apré, néna in pé kafé, pétèt nou pé trouv poiv osi, mé mi koné pa si kafé néna la, hein ? Ah, kafé la, ben. Kafé néna bokou la. Eh, sa sé kafé pointu, sa ? Ah, bonbon ? Bonbon pointu, sa ? Oui, li gingn pa dir ankor. Hein. Nou la pa fé létid. Nou la pa fé létid. Ben. Hein. Bon, an tou ka, lo kafé lé zoli, hein. Épi lo zirof lé de lot koté laba. Ah, zirof, hein. Hein ? Voilà, la zirof la, hein, lé ankor pti, hein. Ben, néna la, néna par isi. Voilà. É, atann, ma fé santi, ou va oir. Déza, gard la, la, li néna déza son lodèr la. Ah ouais, néna déza son lodèr zirof, hein. Ben. Ah ouais. La, ou na rienk sa mèm la, si, hein, omoin, sé pa konbien d'èktar, rienk zirof. Ben. Ouais. É dir ke sé ti truk la, la, i vann trè shèr, alor k'isi, non, pa grav, pa milié. Pa milié, mé banna i vann sa asé shèr. 10 éro kan mèm lo kilo isi. 10 éro lo kilo. Isi, sur plas, sur la plas. Ouais, ouais. Sur plas. É an plis, i di aou, linportasion, sé bien sa, hein, linportasion, i pran lo maksimom. Ouais. Ah ouais. Mé sa, sé lès Madagascar, sé bien koni pou lo zirof. Apré, néna dot zandroi osi, hein, Fiana osi, mi kroi néna. Fianarantsoa. Ben. Ouais. Mé isi, lé trè koni, hein. Ouais, ouais. Voilà. Bon, ben, alon, nou rant in ti pé dedan, nou gard in ti kou, hein. Alé, ben, alé, fo démar an marsh, hein. Démar an marsh, hein. Ouais, alon. Ah ouais. Sa, sé koi, sa ? Mé la, ou pa vi, sa, sé lo zirof, hein, lo grin, hein. Lo grin zirof, sé la. Sa, sé lo grin zirof. Lo grin pou planté. Ou pa vi boug la, la vann amoin sa, tèr la ? Ah ouais, sa, sé lo grin pou planté. Pou planté, sa, lo grin. Ouais. Mé ouais, déza, la diférans. La, li vré, li point solman, li la, hein. Ouais, ouais, hein. Li point, ah, ben apré, li va fé son... An fèt, sé in gran pié d'boi, sa, hein. Ah oui, sé in pié d'boi, i fo mont anlèr pou ramas sa. Pou ramas sa, hein. Ben, in pé, défoi, anlèr, i lès lot. An fèt, la, nou lé dan la movèz sézon, parske nou lé vni la an moi de out, hein. Out, on va dir septanm. Sé a partir d'oktob, dan 4 moi, dan 4 moi, lo zirof lé fé isi. Oktob, novanm, ke nou komans ramas lé zirof. Épi apré, banna i ramas sa konmsa, épi i fé sèk sa dan bor shomin. Partou, zot i fé sèk sa, ben. Partou. Épi apré, i vann sa a Ducros, a tout lé gro zizine ki mèt sa an boit é tousa, é ki rovann sa, la, hein. É la, isi, vréman, nou na du zirof natirèl, la, hein. Ben. Voilà. É lo zirof, sé kékshoz i mari trè bien avèk lo kafé, sa, Calix, parske la, partou sa na du zirof, nou la romarké, na du kafé osi, hein. Voilà, sé in pé la, koman dir, sèt zone. Ouais. La tanpératir de sèt zone i pèrmé la kiltir kafé, zirof, é poiv osi. Poiv osi. Ben, in pé pli loin, néna poiv avèk zirof dan lo mèm shan. Ouais, ouais, ouais. Ou fé la marsh ladan, lodèr lé super, koi. Ah ouais. Hein, é ou la vi bann malgash atèr la, banna dan bann ti kaz la, néna la mizik, hein. Ben, néna la mizik, la mizik a fon. Ben, la mizik a fon. Ah ouais, ouais. Ben, si zot ti kaz an tol, an pa tol, an pay, an pay, kaz kréol pay. Kaz kréol pay, kaz gas pay. Hein ? Kaz gas pay. Voilà, hein. Ben voilà, sa sé dé shan de zirof. Ben voilà, nou na ankor zirof isi. Ouais, partou la. Zirof, kafé, in pé partou. Nou pagay partou, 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 hein. Donk nou la fé lo déplasman pou voir dé shan de zirof. Ben, i vo lo kou parske nou konsom zirof tou lé zour. Voilà. Mé nou té koné pa ke zirof té pous konmsa, hein. Mé mi pans a La Rényon, lé jan i koné plis lo poiv parske zot néna dan zot kour. Ouais. Lo poiv, mé lo zirof, ma zamé tro antandi La Rényon ke na in pié zirof dan son kour. Sof Basin Labou la-o, nou na inn. Basin Labou na inn, ah, nou na inn, nou, la-o, hein. Oui, oui, oui. Mèm ti, hein. Ben voilà. Hein. La rout lé pa loin. Dakor, bon, ben ékout, nou voi konmsi. Ah, ben rogard sa, sa sé koi ? Sapoti. Sapoti ? Ah, nou di sapoti, sapoti la, La Rényon. Ah. Isi, banna i di sa korosol, non ? Korosol, ben, korosol. Ah ouais, korosol. Hein ? É toujour in pié de zirof dèrièr laba, toujour in pié de zirof isi. Donk, in pié de zirof partou, partou. É lo jak, lo jak, la, Tamatave, dan lès la, Foulpoint, lé inkontournab. Lo jak, hein, partou, jakié partou. Jakié partou. La, dèrièr, néna in gran laba. Ah ouais, ouais, ouais. Hein. Bon, ben, alor, nou fé... Alor, nou fé in ti bout, apré nou rant. Nou na lo tan, ben, nou la rouv in pé lèstoma pou manzé aswar. Hein, kosa manzé aswar la ? Aswar, pétèt nou alé in ti kou fikis, nou bèz in ti rougay gèp. Rougay gèp ? Ben, in kréol i tien in restoran. Mi èspèr li gingn fé in bon rougay gèp pou nou. Ben, mi èspèr, hein, la di konmsa, fé frit. Ah, fé frit in pé, fé in rougay a koté. Fé in rougay a koté, alor ? Ben, lé dé. Hein, ou kroi li gingn fé in bon rougay gèp ? Va gagné, va gagné. Dopi lo tan, ba, si lé pa bon, néna ankor dan frizidèr, ma fé, moin. Lé bon, fé alor, hein. Na létshi osi a koté, la, nou la vi. Oui. Hein, é létshi la an flèr osi, isi, hein. La an flèr, ouais, ouais. Mé la, pou novanm, pou novanm, sa va èt bon. Parske isi, sé lo pli gro prodiktèr de létshi sorti, hein, ah, sorti dan lès, hein, lès de Madagascar. Isi an Frans, partou son létshi, hein. Ouais, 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 ouais. Hein. Bon, ben, alon nou. Alor, ben, in ti balad, apré nou va alor. Alé, nou sava alor. Alé. La mizik i donn paké mèm isi, dan ti kaz an pay la, hein. Pa tro shomin ou la. Bon, alé, Calix, nou rant Tamatave alor. Ben, alé, nou rant, rotour nout ti randoné dan zirofilié. Ouais. La nétoiy in pé mon poumon sigarèt la, lé bon la. Ah, lé bon la, alor. Ah, sa va, mal o dan osi la pi la. La mal o dan osi la pi. Ben, tout sa va la. Ben, ok, alor, bon, ben, nou va oir kosa nou pé trouvé ankor kom sizé. Voilà. Bon, dan in instan. Oui, talèr nou va oir, fé mézir, nou néna in program, mé nou koné pa si nou va tenir tout, la. Voilà. Tèlman de shoz a voir, ok ? Ok, alor. Ben. Bon. Sa sé Sarah Grace. Ouais, le mal. Ma vie, c'est ma vie, eh. Calix, kosa ou la trouvé la ? La, i vann in afèr pou manzé, la, la. In afèr manzé ? Ouais. Hein, bor la mèr konmsa ? Ah, bégné banane. Bon, bos, mèm. Otil. Rondat. Ben, sa. Sa banane, la. Ou manz ? Ah, non, non, non. Vant i fé mal zordi. Zot boir dolo zirof. Zot boir dolo zirof. On est toujours à Tamatave, puis après ici dans un lieu qui est quand même assez bien, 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 puisque c'est des villas, des hôtels villas. En fait, il y a plusieurs villas. Et ça s'appelle le Palm Resort, hein, ça se trouve juste à l'entrée de Tamatave. Et là, aujourd'hui, on a des amis qui sont ici. On va cuisiner chez eux ici avec des Réunionnais qui sont là et qui vont cuisiner à Madagascar, mais façon réunionnaise. Donc, du coup, on va faire le marché dans un instant. Et puis, direction le marché de Tamatave, Bazar B, Calix, c'est ça ? Bazar B, Bazar Kel, et tout ça pour acheter le poisson, pour acheter les ourites, pour acheter des crevettes, des grosses crevettes arc-en-ciel, ici, super. Bon, après, peut-être, je sais pas, surtout des crabes ou éventuellement, mais je pense pas, hein. Après, tout ça avec un peu de riz et puis un petit peu piment bien, bien fort ke nou la ashté. Nou va pa oublié d'acheter le piment, hein. Et ce que nou sa fé, c'est que Calix va faire le zourit aujourd'hui, mais un zourit comme façon civet, mais avec une spécialité d'ici, c'est le rhum mangoustan. Le rhum mangoustan, c'est vraiment le rhum, la spécialité de Madagascar, le rhum mangoustan, et ça va être une première. En tout cas, on va voir ça tout de suite, et on perd pas de temps, on fait la route, on va faire le marché, on revient ici à Palm Resort, et on commence la cuisine. Et alors ? Oui, ça s'habille, viens dancing, c'est pas ta vie. Oui, moi je fume. Ça tombe pas caca, ça tombe pas ma gueule, pas zombie. C'est ma vie, c'est une vaca. Oui, moi je fume. Ça tombe pas. Calix, kosa ou ashèt ou la ? In rasta ? Ouais. In rasta, hein. In rasta. Ah, Calix, ou trap in zourit, sa fé in zourit ? Sa trap in zourit, voilà. Hein. Trap in zourit pou nou fé kui. Bin, avèk le rhum mangoustan. Rhum mangoustan. Pran bann ti zourit, omoin lé tann. Bin ouais. Bann gro la, lé maf défoi. Lé maf. Bin la, Calix. Maf, i vé dir koi, ou, malgash ? Lé maf, i vé dir ke le gou lé pa sa, an fin de kont, hein. Lé pa tro amèr, mé lé dir, pétèt, non ? Ouais. Mé ali, li bat ankor, li bat zourit. Amoin, mi bat pi, moin. Bat pi zourit, koman la ? Ah bon ? Li bat pi zourit parske zourit la pas dan frigo, la fine konzélé. Mé si la pankor konzélé konmsa, lé fré la, la, i fo pa bat in pé, parèy mèm. Parèy mèm ? Parèy mèm. Ah bon, alor. Èske lé fré, Calix, ou rogard konmsa ? Oui, lé fré. É ou, lé fré ? Mi koné pa moin, Calix, omoin mi koné ke lé fré. Mé, a, ou gard ali la, normalman, ou oi sa, zourit lé pankor, lodèr, rien. Pi ou san touzour, i san lodèr zourit. Ah, dakor. Bin, lé bon, alor. Donk, ou sa fé sa koman pou nou zordi la ? Ah, bin, nou fé kui ali o rom mangoustan. Ouais. La gout in kou parske rom mangoustan, sa donn tout kalm. Nou fé in sivé zourit plito, non ? In sivé avèk rom mangoustan. In sivé avèk rom mangoustan. Mé solman, alon konplèt ali avèk in ti poison rouz, non ? Ah bin oui, bin nou voilà, poison rouz la. Ah, sèt-la lé zoli sa, hein ? Zoli poison. Ah, bin, lé bon, alon gardé. Hein ? Nou néna langous osi fré la. Bon, bin, èksplik anou in instan kosa ou fé alor. Apré la rod zépis, apré kan nou ariv dan la kuizine, la gard. Lé bon alor, ok. Lé prop ? Madio, madio sa. Ya, ya. Ou fé in ti pé krevèt osi alor ? An apéro, nou va fé in ti krevèt flanbé. Sèt foi-si avèk rom mangoustan mèm, in rom Madagascar. Bon. Ou néna rom mangoustan ? Oui, nou néna rom mangoustan é in ti pé d'luil, sèl, poiv, é rom, lé bon, li, ouais. Hein ? Pa plis ke sa. Krevèt fré, donk, in ti pé pèrsi dési apré ? In ti pé de ti trik vèr, ti zépis, lay, lay, pèrsi. Pèrsi avèk zoignon vèr. Sra bon. Zoignon vèr. Ouais. Bon, alor. Nou navé le tan de fé in krab osi. Mé nou pé pa tout fèr isi, hein. Ah, i gingn pa. Nou na tèlman de produi ke fo fèr dé shoi an fonksion de sak nou sa fèr. Ouais, ouais. Bon, voilà, le poisson est coupé, hein. Koman lé zoli, i bouz ankor. Bin oui, atansion out doi, hein. Greg, mèt out doi dovan, gard si lé vivan, va. Sa, dovan la. Voilà. Gard si lé vivan. Voilà, voilà. Bon, Calix, sé bon, nou sava alor ? Zépis. Avèk tout zafèr alor ? Rod zépis. Hein ? Rod zépis. Rod zépis. Ah, bishik la ? Hein ? Bishik san kilot. Bishik. Ou konpran ? Ah, Calix. Bishik asé. Zinzanm. Eh, Bruno, demann azot si zot la planté. Hein, ou kroi, sa i komans ankor lo kou la, a shak foi. Bruno, a shak foi i vien isi, i demann banna si sé zot la plant lo pomdetèr, la plant lo kourzèt, la plant lo piman. Ouais. Bruno, fé, mon gars, gars, Bruno, gars, Bruno. C'est vous qui plantez tout ça, madame ? Ah non ? Vous connaissez pas quelqu'un qui plante ? Calix, regarde les petits oignons. La grosseur des petits oignons là. Sé kui la, antié, sa. Mont in kou la. La, antié. Les petits, hein ? Bien mûr. Ouais. Ah ouais, mini, mini les oignons, hein. Les tomates lé bien rouge aussi, hein. Et même l'ail aussi, hein, nana mini, mini ail. Eh, madame. Oui, oui. Oubli pa zinzanm, hein. Zinzanm, hein. Parske in bon kari poison, in bon kari zourit, i fo in ti pé zinzanm, non ? In ti pé zinzanm, bin, sa pran ali, nou, la. Lé bon, alor. Sa, sa va ? Ah, sé tomat la, non ? Tomat la, sé... É lay, na asé ? Lay, pran sa osi. Hein ? Oui, i mank pa ankor la kalité. La, lé bon, sa, sopray, sopray. Ouais. Sa pran mangoustan avèk de luil, de luil. Sèl, poiv. Oubli pa sèl, poiv, hein, sèl, poiv, ouais. Minimum, koi. Safran, safran, pran isi, non ? La, isi, néna in ti étal, la. Hein ? Néna in ti, tout lé zépis, la. Zépis, la, nou pran la. Curcuma. Ouais, poiv, lé zafèr tout suit. Poiv krazé. É la poiv an poud. Ouais, petit. Petit. Mé son masine, donk, la. Mé voilà, sé pou soudé lo plastik, hein ? Ouais, la bouzi. Ah ben oui. I fo avoir lo koudmin la, parske si i soud, si i roul tro, i pèrs lé kou, hein. I pèrs tro, bin, i soud son min tout avèk. Ah bon ? Konbien ? Ah, La Rényon, i koné, li. Ah. Jean-Claude i koné, li. Big up. Big up Piment TV La Rényon. Ça va ? Eh, là, tu passes à la télé, là, hein ? Là, tu fais un big up. Ah oui, tu fais un big up. Ou koné amoin, ou ? Tu le connais ? Koné amoin. Toi, comment tu t'appelles ? Koné amoin, La Rényon. Comment tu t'appelles ? Marcelo. Marcelo, Marcelo de Tamatave. Bon, Marcelo nou fé in koukou. Alor, fé in ti big up. Gèp, laba. Gèp, néna osi, é kout shèr. Gèp, sé bon. Big up ou big up ? Non, la di gèp. Ouais, ouais, big up. Gèp, alor. Lé bon, alor, ok. Sa, sé son pous-pous, hein ? Lé zoli, ton pous-pous. Non, sé pa in pous-pous, sé in siklopous. In siklopous. Siklopous. WW. Oui. Et combien tu prends pour emmener les gens là partout là ? Partout. Ouais. Combien tu prends habituellement ? Prix d'amis, normalement, 50 000. 50 000, prix d'amis. 50 000 ariary. 50 000 ariary ou 50 000 francs ? Il est jusqu'à quelle heure, normalement ? Ben, je sais pas, moi, si je vais aller 2 heures de temps faire le tour de Tamatave, là. Calix, poukosa ou rogard ali konmsa, la ? Non, mi rogard ali parske i donn pa lèr, hein. Li vien asiz, li vien atann aou la, pou k'li atann, li la pa amenn aou, mé ou doi atann. On va faire la cuisine au Palm, alors, hein ? Oui, à l'hôtel Le Palm. Sé manké nou ki fé kui manzé la, la, la. Ousa ? Isi. Bah, on demande. Pose la question. Ouais. Li abit à La Réunion, Saint-Benoît. Ah bon, t'as chemin Ceinture. Voilà. Et là, tu es à Madagascar, ici, tu habites ici ? Oui, j'habite depuis 2009. Depuis 2009, tu habites ici ? Ah ouais, j'habite à... Et tu regardes Piment TV tout le temps ici ? Ma femme, ouais, on regarde tous les deux Piment TV, on aime bien. Ah bon, on aime bien. Super, alors, donc voilà. Ouais, parce qu'on aime bien séga, maloya, tout, lé bon, là. Voilà. Donc tu fais un petit big up à Piment TV, alors ? Big up Piment TV, alors ? Ah ouais, tout le temps. D'accord, big up Piment TV de Tamatave, alors. Ouais, ouais, Tamatave. Ok, ben super, alors. Et vous, en balade, alors ? Oui, on va faire une émission de cuisine, là. Ah, d'accord. Là, on est en tournage, une émission de cuisine, là, tout de suite. D'accord, ouais, les émissions. On a déjà pris les ingrédients, là, maintenant, on va aller à le Palm Resort pour cuisiner là-bas. Ah, d'accord. Bah, ok, bah, bonne continuation. Merci, vous aussi. Et puis, bon séjour à Tamatave, hein. Merci beaucoup. Allez, à nous retrouve après. Nous retrouve. Allez, ok. Calix, mi mèt pa sa dan télé, moin, non ? Samoussa bèf. Samoussa bèf. Ousa i donn ali samoussa bèf pou manzé ? Bann malgash, hein ? Nou manz pa bèf, non. C'est pas vrai. Tu vas prendre des samoussas. Si, on va prendre des samoussas au zébu. Ah, et puis, mèt sa dan télé, fami di pa ou rien ? Ah, moin, non. Bien sûr. Non, fami Calix oubien Greg. Par kont, mi koné in Greg Ramachéti, sa manz bèf, la, hein. Ah. Ouais. Pou in foi, mi sa fé manzé bèf. Ah, moin, parske moin, mi manz pa sa, moin, hein. Non, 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 non. Moin osi, mi manz pa, hein. C'est ça, hein ? Ouais. Montre-moi. C'est des samoussas ? Samoussas au zébu, pimentés. Ah bon ? Ouais. Mais il y avait pas au poulet ou un truc comme ça pour moi, quoi. Non, il y a deux petits poissons. Ah bon, je vais manger au poisson, moi, alors. Ouais, mais il faudra... Ou koné pa ousa li té pésé, hein, celui-là, hein ? Moin osi, moin manz poison, moin. Ou manz poison osi, ou ? Konm moin, moin osi, moin manz poison, moin. Sa, sé zis pou montré. É nou manz pa sa, non. Sa gingn bouké. Gingn bouké. Bin. Hein, avèk flèr oubien avèk zépis ? Non, zépis. Mé solman la, ou koné bien zourit. Si ou fé frit ali tro avan kui, apré li lé dir. Oui. Fé bouyi ali, fé sèk tout. La, i mèt de luil, fé rouzi ali. La, i mèt tout le rès zépis. Dakor. Donk la, ou la mèt le zourit dan in ti marmit, avèk in pé de ke d'oignon dedan, épi du tin. Du tin. É normalman, mi mèt in ti bout zinzanm. Oui. É sèl, mi mèt pa tro parske zourit lé salé, sa. Koi, parske li viv dan la mèr ? Zourit viv dan la mèr, salé. Ah bon, dakor. Greg, vien voir sa, té. Li di konmsa, zourit lé salé parske li viv dan la mèr. Ah, bin, konm la mori. Bin oui, konm la mori, la mori lé salé. Hein, Bruno ? Bin oui, mé poukosa poison rouz lé pa salé ? Poison rouz, parske li viv dan la mèr osi, mé tro profon. Ah, li viv o fon, alor. Donk, o fon, lé pa salé, Calix. 300 mèt de profondeur. Li na linz, li, poison la. Ou pa vi boug la, koman li grat son linz avèk kat point la. Ah, ouais, sé zékay, zékay. Ouais, ouais. Donk, de sèl i rant pa. Li fé pa tro pré, la, non ? Ah, ou pé, non, mé ta mont tro mné, hein. Non, non, mé néna kèlkin, ah oui, madam, non, ma di madam Milagro, maman Milagro, ke nout zouti travay mèm, fo film pou li. Ah bon, poukosa, poukosa ? Bin, sinon, si lé loin, limaz i pas pa é le son. Le son. Ah, le son. Sirtou le son, parske nou, kontrèrman o zot shèn de télé, nou la pran shakinn in ti mikro, nou. Non, nou lé dirèk, natirèl. Hein ? É donk, sé pou sa ke i fo k'a shak foi, mi aprosh a koté nou. Oui, la, i fo mi aprosh a koté ou. Sa fé in ti koko. Fé in ti koko, kan mèm, parske, tu vois, tout lé kritik lé konstriktif. Voilà, nou la obsèrvé, nou tien kont. Voilà la répons. Nou va éséy amélioré avèk le tan. Non, non, le kaméra i amélior pi, li. Sa sé la teknik de mintnan, nouvèl zénérasion. Ouais. Hein ? Bin. Mé bon, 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 sa fé la kuizine, non ? Alé, nou komans. Alé, nou komans, sa mèt sa bouyi la, non ? Sa, bin, ouais, ou la fine fé bouké garni ? Fine gingné, moin. Fine gingné, la, alor. Alé, bon. É, mé lé pa tré konpliké pou fé zourit, hein. Apré, mi fé frit ali. Ouais. Apré, mi larg son zépis. La, mi sa mèt in ti pé zafèr ladan, moin, la. In ti pé koi ? Sa. Ah, boutèy le gaz arivé. Mangoustan. La boutèy le gaz arivé. Le mangoustan. Bin, la, mi done in ti pé koi, moin, la. É la, sa va done in ti bon avan. La, apré, si la fin, nou va mèt in ti pé. Ah bon ? Donk, ou mèt in ti pé mangoustan kan mèm, hein. É le fé i marsh, hein. La, hein. Ah, lé bon. Lès ali an marsh. Sa marsh, hein. Lé bon. Bin voilà, i marsh bien le fé. É an plis, le fé lé pa, le fé lé kosto, hein. Sé koi sèt zone boutèy de gaz la ? Ah, la boutèy de gaz, épi bon, i fo shanj la boutèy de gaz. Non, li la, ouais, nèv, moin, oir, néna in nèv. Ah, dakor, bin, le sistèm, sa, konm bann taximan la, li fé le plin kan li vien. Hein. Apré, kan li sava, li doi fé son plin. Bin oui, bin, lé bon la. Ok. É ou la vi ke la boutèy de gaz isi a Madagascar lé pli pratik parske pou port la boutèy de gaz, ou na dé lans de shak koté, hein. Voilà, hein. Moin, konmsa, lé pli fasil pou port la boutèy de gaz. Alor ke shé nou, défoi, i fo, si ou la pran le boushon la, hein, lé difisil, hein. Ou la anmèrdé. Ou la anmèrdé, hein. Ou la anmèrdé, i fé mal la min, tout. Donk, la, regard, la, lé pratik la, la, ariv, ou trap, ou lèv. Mé lontan, la, sa, nou, La Rényon. Bin, nou avans an rekilan, koi, nou. Bin, nou la avans in ti pé dèrièr. Bin, nou la avans an rekilan, hein. Non, avans dèrièr. Avans dèrièr. Ah bon, alor, ok. Nou rekil pa, nou avans an arièr. Bon, bin, lé bon la, alor. Merci beaucoup, madame. Je vous en prie. Si vous avez une petite planche à découper. Poz ali dési. Épi ou lès ali bouyi, hein. La, lès ali travay. Voilà, lès ali travay, hein. La, nou prépar zépis, nou, la. Calix. Oui. Ou anlèv shemiz, ouais, ou ? Hein ? Ou anlèv shemiz. Non, atann, ma mèt mon shemiz ankor. Ah, sa, sé parèy, hein. Ouais. É sa, sé pou flanbé lé kamaron, sa, hein. Ouais, donk sa fé flanbé lé kamaron. Ah bin, nou va mèt in ti pé sèl, poiv, le tin, mé trè, trè, trè pé. Nou sa lash ali dan luil. É ansuit, nou va razout dé lamèl de zinzanm é ti piman de Tamatave dedan. Alé, bon. Pou la fin. In ti piman, sa, hein. In ti piman, sa. In ti piman TV, hein. In ti piman TV, bin, dan la koulèr tout, an plis. Ouais. É sa, i apèl sa dé kamaron arc-en-ciel, parske, rogard sur la ke, la, néna plizièr koulèr konmsa, hein. Ah oui. Ouais, lé bien kosto, hein. Lé bien frèsh, hein. Li vien d'èt pésé, sa. Ankor se matin, hein. Oui, li vien d'èt pésé se matin mèm, sa. Ouais, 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 hein. Li vien d'alé o marshé talèr. Ah oui. É la, le gou lé ankor myé, hein. Ah bin, ou va dir amoin sa talèr. On va dir talèr, alor. Sé in plézir kuiziné avèk sa, hein. Ah, avèk dé kouto ki koup bien konmsa isi, hein. Non, ma fé pa bien. Fé in ti koukou Bouba, la. Koukou Bouba, hein, Calix, nout kamarad, li vien manzé talèr. Jensen. Ouais. Li vien manzé talèr. Di ali shanj in ti pé de shemiz, de t-shirt, parske sa fé 3 zour, 4 zour li lé la, li na mèm t-shirt. Moin prézantab, bin, semèn, moin na rienk t-shirt la si moin, moin poin d'ot. Ah bon ? Moin rienk in short èk t-shirt. Donk la, vien gard la koulèr sa, vien voir sa. Ah, la shanj koulèr, la, le zouvri tèt. Ah, lé pi parèy, hein. Ah, la, li bouy dousman, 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 hein. Avèk son ti bouké, konm di Calix. Ouais. Calix, lé pa présé, la, li na le tan, hein. Ékout, la, nou sa fé mizoté. Eh, Calix, ou pé kroir sa, marmay la, la, sé malbar, té. Kan ou gard son né, ou oi, hein. Ah oui, sé in demoun Ramachéti, sa. Sé in demoun Ramachéti. Eh, malbar blan. In malbar blan. Mé le malbar blan, mé dan le nor de l'Inde, mé pa isi. Oui, mé pa La Rényon, pa son rasine doi sort laba mèm. An plis, malbar, sa, i manz pa bèf, rien. É la, hein, Calix, sof samoussa. Ah, ou di anou, ah, nou, nou manz pa bèf, nou. Ah, nou manz pa bèf. Konm nou, konm Jean-Claude. Voilà. Non, pa nou manz pa bèf, nou. Bin, non, sé sa. Mé in kréol lé bizar, konm in kréol konm ou, hein. Ouais, ou lé blan, la. Ah, bin, ékout, sé le san. É ou manz pa bèf. Le san i parl. Le san i parl. Mont amoin in ti kou son pié, lé la. Ah, mon pié, mon pié, mon pié. Non, tatouaz lot koté, laba, la. Ah, mon tatouaz, hein. Pa d'zone, pa d'zone. Ah, nou na Bouddha su ta... Eh, Bouddha. Marmay lé zen. Marmay lé zen, alor. Zen. Non, ankor zen, li. Sé koi, sé du vin, Calix ? Non, la, sé pa isi. Non, la, la, rienk, bin. É an plis, i san bon, hein. Le bouké. La, sa fé revnir ali. Sa fé revnir ali dan luil konmsa. La, li lé kui, la, li lé kui, la. Ouais. La, ma pi traka avèk li, moin. Hein. De tout fason, ou va romèt dan le ji ? Non, mi tir le ji. Hein. Mi sa fé revnir ali avèk de luil. Dakor, ok. La, mi avid ali la, sof mon marmit. Lé bon. An fèt, ou fé la marmit. Li gout, la. Li goutera pa li, mé i san bon, té, gard sa. I san bon. Ah oui, gard sa, lé zoli, té. É la, razout zoignon, la. Bin. Non. Ouais, sé zoli. Té, lodèr, Calix, sé in chef-d'œuvre, sa, Calix, sa, té, gard sa, té. Ah, ou manz déza lodèr, Calix. Gard lodèr, la, koman i lé. Ouais. Eh, lot koté, pa moin lé dan marmit. Calix la di li lé dan marmit. É la, ou razout in pé de sèl, alor. Mé oui, lé... Bin, ou pé dir amoin konmsa, kan zourit i sort dan la mèr, pa bezoin mèt de sèl parske li lé déza salé. Non, li lé dan la mèr dous, li. Dan la mèr, pa la mèr rouz. Bin, la mèr Tamatave, lé dous. Ah bon ? Ah, dakor, donk fo razout in pé de sèl la, hein. Ouais. É poiv, banna i fil poiv la, hein. Banna i kraz poiv. Ouais, ouais. Bon, la kuizine lé in pé séré, hein. Lé ti malin, konm i di isi, hein, sé pa grav. Calix, zourit i avans bien, hein. Oui. Na lontan i kui, hein. Ah bon ? Zamé fé zourit sora bon konmsa. Eh, si ou gout sa, Jean-Claude. Hein. Manz pa le doi. Pa su le doi gosh. Doi droit i film, mé doi gosh i gout. I promé solman, hein. I promé. Ah, i promé bonpé de shoz, li la. Krouto lé bon. Krouto lé bon. Oui, mé mi pans ke la, sa lé rédui. I promé bonpé, bonpé. Konm tang, la. Ou vé in ti pé zoignon vèr ladan ? É zoignon vèr, kotomili. Dakor. Koman i apèl sa ? Alé. Kotomili ? Isi, i apèl kotomili Madagascar. I apèl pa kotomili sa, i apèl kotomili isi, hein. Bin, mil, kotomili. Parske nou lé a Tamatave, nou répèt, hein. Bin. Nou lé a Tamatave, a Madagascar, dan lès de Madagascar. Bin, TMM. Voilà, na rienk isi, banna, kan i va la zoignon, zoignon lé ataché, hein. Bin, lé anbalé. Ah, anbalé, zoignon. Oui, zoignon i kour pa, i va ataché isi. Sarkophage, bin. Calix, zinzanm pou fé la mèl, hein. La mèl. Fine koup la tèt, nou sa fé ankor vivan. Ah oui, ke sa. Ouais. Ouais, ou zoué bien, ouais, ou èm bien zoué, ouais. Pa in ti marmay. Zoué avèk poison, hein. Sa pa shant shanson La Rényon la, Jean-Claude ? Non, mi èm pa morso. Ay, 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 mé shant pa li, shant pa li. Non, non, non. Fo rèspèk lé pêcheur. Voilà. Li lé shant la. Ah oui, la, lé bon. In ti pé de zoignon osi, avèk, hein ? In ti pé de zoignon, hein, in ti pé de zoignon avèk. Non, la pat zoignon, pa la ké. Ah bon, alor, dakor, alor. Sinon, mé a Maurice, i apèl sa ké zoignon. Bin, la ké, la ké. Hein ? Isi, pa la pat. La pat, la pat zoignon. Pandan se tan, lo zourout la, la, li Ah, li lé mor. Li kui touzour, hein. La, li lé mor, li lé kui. Li lé kui, hein. Bin, li lé o paradi. In ti pé tomat zis pou déglasé lé zoignon, hein. Voilà. Déglasé lé zoignon, hein. Voilà. La, li lé bon, hein. La, li lé bon. Sa, koman i di ? Ti pay. Ah. La Rényon, i di ti pay. Isi, koman i apèl sa, sa ? An zorèy, nou di kimin, mé isi, kimin. Kimin. Voilà. Ou la ashté o marshé, sa, hein ? Marshé. Bazar B. É la, sé kurkuma, hein ? Kurkuma, plin de grèk. Plin de grèk dan lo marshé de Tamatave, hein ? Tamatave, i tien mèm pou plin de grèk. Sé pa lo mo la, sa ? Bien. Grèg. Banna la di konmsa ke plin de grèg. Ke ti a Tamatave, i amèn plin de grèg. Ay, ay. Kali, ou nora dé problèm avèk bann plantèr la, la. Non, é, ou oi bann zorèy i abit plin de grèg la ? Hein. Li di zorèy, sé dé blan. Ah oui. Sé dé blan, sa. Bin, hein, banna i koné, zot, i koné. Fo sèl, alor, hein. Nou la pou plézanté, nou. Mèt sèl galva dedan. Ouais. Lo sèl galva. Rapèl amoin in ti kou koman galva i fé son sèl la. Galva, i sava dan lo fon son bone. Ah, bor la mèr. Bin, li rod dé troi basine, li fé sèk lo mèr, li fé d'sèl. Ah, ouais. Pou son manzé. Hein. Ouais. Sé in naturis, sa. Dayèr, li viv tou lé zour. Hein ? Nou la pa pèrd ali, hein ? Ou ariv son kaz, la sonn bien avan, anfin. Kri for. Ah non, sa va. La, tout tomat. La, tout tomat dedan, la, hein. Ouais, la, nou alé, la. Alé, èske lé sifizan pou ou ? Zinzanm, ou pé ankor mèt ? Ah, super, super. Hein ? Lès konmsa. Ou la, zinzanm lé la, tout suit. Ah, tout lé la, la, zinzanm, lay. Lay, zinzanm. Bin, la, mèt in ti pé apré, hein, mé pa grav, hein. Voilà. Mèt pa tro zinzanm. Mèt sa a la fin. Zinzanm. Si lo poison a la fin. Non, la, i mèt pi a la fin. Ouais, mèt pi a la fin, mèt tout. Mèt tout in kou. Sort dèrièr avèk. Ah, ou fé zinzanm, ou ? Ah, lé parti, hein, moin lé bon, moin. É la, ou fé revnir bien la sos, la, la, rédui bien, bien, bien mèm. É la, pou larg lo poison dedan, ou tourn, épi ou lès kui, hein. Moin, li la pa la koulèr. La koulèr i lèv pa. Bin, pétèt ke lo kurkuma isi i fé pa tro lèv la koulèr. Hop la, hop la, sé in kastrol la tonbé, hein. Non, li té in kastrol vid, li té, ouais, li té sèrv a rien, li vol. É konm nou la di zordi, la kuizine sur mangoustan, ouais, lo poison, sa boi mangoustan. Lo poison osi, alor ? In ti pé ladan. Ouais. Calix. Modéré. Ou mèt lé lour, ou non ? Non, non, non. Ou kroi pa ? Sé lo boutèy lé lour. Sé lo boutèy lé lour, alor. Dakor. Sé pa grav, i tié pa, sa. Ah, sé bon, sé bon ji. Hein. An fèt, lo sekré d'in bon kari poison, sé la sos, hein. Nou répèt toultan, mé sé la sos ki fé. La sos. Ou oi, kan ou fini fé sa la, out kari poison fini kui, hein. Lé bon, la. Ou oi pa in moun kan i di aou li manz pa pork, mé li manz la sos. Hein. Parske la sos lé bien fé. Ah, ouais, ouais. Hein ? Sé pa bèf osi ? Non. Bèf, sé parèy, non, la sos mèm. É nou pa gingn poiv moulu, donk nou pran poiv an grin, é donk la, ou tann kraz lo poiv. Oui. Avèk in koupré. Bin, koupré 3 éro toujour, hein. Sa, koupré 3 éro, la, i fé tout avèk sa. Ouais, ouais. Oui. Anvoy, hein. Ou anvoy ? Nou komans mèt lo poison dedan, alor. Ouais, parske sa, la tèt lé dir, poison gran ké rouz. Ouais, ouais. In bon poison. Ah ouais, an plis, li lé zoli. Té mon marmit, té in ti pé anmèrdan, mé inkièt pa, ouais. Lé pti, hein. Lé pti, tro pti, kèl. La, gard, li lans son kou d'épol, apré, li... Ouais, mé la, li bat atèr. Alor, Calix, la, sa kui, la ? Oblizé. Mon marmit i koins. Ouais. Mé li va désann in ti pé, linstan, kan li va rédui, la, non ? Non, la, mi gingn lèv, alé, fo ashé in ti pé pou... Bin, alé, ankor, li lé ankor dir, la, donk, li koné in ti pé, na pa de problèm, la, hein. É zourit la, Calix, nou pa manz an tapas, nou sa, in ti pé, la. Si, non, hein ? É la, ou pé pa, bin oui, ou pé pa, parske la, avèk in ti, avèk in ti... Mé oubli pa, nou néna ankor in ti krevèt, hein, talèr, hein. Ah oui, nou na in krevèt flanbé, la, dan in instan, la, hein. Oui. Ah ouais. Dèk lo poison lé lansé, nou lans lo krevèt, la. Ah ouais. Jean-Claude, avèk in ti pé lo viv, hein. Ouais. Oui, tapas, tapas. Tapas a lo viv ? Dabitid, nou fé salad zourit, mé zordi, ou té tro okipé èk out zémision. É Calix, sé a lo viv oubien a lo vi ? Lo viv. Ah bon, dakor, ok. Lo viv anou, Jean-Claude. La, fine komans désann in ti pé, hein ? Bin, li na gran ké. Na gran ké ? Gran ké rouz, li. Ouais, mé ouais, li la. Ouais, li la. Ouais. Bin. Hein ? Sé in gran ké oubien in poison zanana ? In rouz zanana. In rouz gran ké. In rouz gran ké, alor, hein, lé bon, alor, hein. Bin la, Bruno, sa va koman, sa va fé sot out kamaron ? Oui. Kamaron arc-en-ciel, hein ? Dèk la fini prèsk pré, lo rès dé kari, bin, nou lans in kamaron flanbé. Mé la, pou shanj in kou, zordi, nou sa fé alé in ti rom agrikol. In rom rouz agrikol de Madagascar, hein. Voilà, lo rom agrikol, in pé plis de gou. Bien sir, nou lé Madagascar aktièlman, lé normal, hein. Sa i flanm otomatikman, hein. Ou la mi in pé d'luil dedan ou koi ? In ti pé d'luil, sé luil sho ki flanm sa, la. Ah, sé sa, sé sèt luil-la ki flanm la solman, la, hein. Oui. Ouais, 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 li done in kou d'min, hein. La, ou fé dansé, hein. Oui. Alor, nou lé prèsk a la fin. Ouais. Konmsa, nou flanm ali. É la, ou rajout avèk in ti pé de rom de Madagascar, hein. Ouais. Ah. Fo pa d'fé partou, oui, non. Mèt pa d'fé, hein. Sé in bon pompié, sa. Voilà. Konmsa, nou mèt ali dirèkteman pou lapéro, la dedan. Ah, super ta prézantasion, hein ? Oui. Ouais. Tout frèsh. Voilà, tout frèsh, hein ? Mé lé pa bon avèk in vèr la bièr dèrièr, mé bon, sé pa grav, hein. Nou va sortir lé... Anlèv le vèr de la bièr dèrièr, voilà. Avèk modérasion. Avèk modérasion, hein, tout sa, hein. Voilà, é la, reparti pou in dézièm tour, hein. Voilà, nou lans konmsa, voilà, nou nora in ti pou tout le monde. Exactement, voilà. Eh ben, voilà, out ti antré, hein. Sé in super pla d'antré, sa. In apéro. Ben, in apéro. In apéro dînatoire fré. Ouais. Hein, donk Bruno la fé flanm sa. Lé ankor sho, nou vien de termine ali la. Voilà, voilà. Donk, lé ti point de sitron desi, voilà, zis sak i fo. Sitron galé, konm nou apèl sa isi. Oui, i vien parfimé. Trè juteux, trè parfimé, hein. Voilà, hein. É donk, ben, ousa ou la aprann fé la kuizine, donk ? Non, mé sé in amour. La kuizine, i fo èm fèr. Sinon, mi pans ke le gou lé pa la, sinon. Dakor, alor, hein. É out amour de la kuizine lé sansibleman égal ou proporsionèl a lamour de out travay ? Oui, parske nou i èm bien lé diféran kiltir, nou i èm bien la dékouvèrt de tout sa. Ouais. É mi pans ke fèr partaz tout sa avèk lé jan, lé trè inportan. É i fo alé dan lé péi pou vréman pouvoir ramèn tout sa a La Rényon. Dakor. É dayèr, nou néna in ti azans de voyaz a Saint-André é nou propoz inikman sèt otantisité-la lor de nos séjour. Dakor. Lazans i apèl koman ? Altitude Voyage, centre-ville de Saint-André. Dakor. É nou, donk, avèk dé voyaz a la kart ? Dé voyaz sirtou a la kart. Ouais, ouais. Nou fé pa sak tout le monde i pé fèr, parske sa, lé jan i pé. Dé vol sèk osi, in pé ? Dé vol sèk, tout lé destinasion, ouais, é vréman dé péi otantik ke zot i pé retrouvé. Nou parl de la Thaïlande, l'Afrique du Sud, Madagascar, parske nou lé isi, Maurice, é bien d'ot. Dakor, alor, in niméro de téléfone pétèt, non ? Oui, pou lé jan ki la anvi de voyazé. Na bonpé de jan i koné déza, mé sinon, apèl anou sur le 06 92 93 33 39. Ouais. É zot sera resu é avèk tout lé zésplikasion ke zot nora bezoin pou pouvoir dékouvrir ninport kèl destinasion. Dakor. Ben, trè bien, la. Ben, nou lès aou avèk out, ben, nou sava amenn sa é nou va gout ali. Ben voilà. Ok. Ok, mèrsi. Super. Ah, le vant lé plin. Ouais. Le kari poison, lété bon. Ouais. Lé zourit osi. Ouais, ouais. Franchement, mésyé... Bon, nou la pa pu filmé kan nou lété a tab, puiske navé in ti problèm de kaméra. Ouais, mé bon, ékout, sé dé shoz ki ariv, hein. É pi, nou lé loin de shé nou, donk pou réparé, sété difisil. Donk, mintnan, sé bon, donk, lé zinprésion lé kan mèm pa mal. Ouais, ouais, ouais. Lé kan mèm pa mal. Donk, mésyé Calix la fé in super, super kari pou nou. Ouais. Kan ou lé Madagascar, ou apèl mésyé Calix, kan La Rényon, ou apèl Calix. Ah oui, Calix, ou apèl Calix mèm. Apèl Calix, alor. Bah oui. Ok, super, alor. Calix, alor. Non. Sé bon ? Eh, Jean-Claude, ma pa galva, moin, mon shemiz lé la, moin. Ah bon, ou pa shemiz la, la. Eh, moin, mi koné pa, nou, moin, an tou ka, ma pas in bone zourné. Ma fé la konésans dé troi zami isi. Épi avèk Bruno, Greg, épi ou, Jean-Claude, nou la pas in bone ti zourné. Épi nout but, sé fé bone ti kuizine. Nou i èm fé nout manzé nou mèm. Voilà, le rès, banna va dir. Ah ouais. Hein, an tou ka, mèrsi bien pou lé zourit. Ben, mèrsi. É pi le kari poison, hein. Mèrsi, nou tout. Le kari poison, Greg ki lété o zépis, ki lété in ti pé komi zordi. Komi de kuizine. Nou la komans bonèr, nou la fini le soir, hein, parske, anfin, la zourné, sé kan mèm, déor, i fé noir. Ouais, i fé noir déor, hein. Mé apré, voilà, la, le ti kamaron flanbé Bruno la, mi oubli pa la rosèt. Ouais, ouais. Parske an plis, i mèt le garnitir desou. Ben. Sur in li de zoignon vèr. Zoignon vèr. Ben, hein, hein. Trè zoli, trè bon. An tou ka osi, mèrsi bien, alor. Ah ben, mèrsi. An tou ka, nou la trè, trè bien manzé. Ben, nou fini mèm le soir. Donk, sa vé dir ke la bien poursuivi. É ti kari poison rouz la, fo nou rofé ali. Mèm si La Rényon, fo nou rofé ali. Sé bon, ok. Mé nou artrouv la proshèn foi, alor. Nou artrouv. Alé, mèrsi. Alé. Big up tout le monde. Non, Piment Point TV. Big up pou Piment Point TV. Big up pou Piment Point TV. Marcel Labou la proshèn. La proshèn foi, oui. Ok, alor, ben, nou rant in pé La Rényon, la, non ? Ben, nou la fini le travay, nou rant. É bon. Ben, ou abiy aou, alor ? Moin lé abiyé, moin. émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.